Wel, esaki a bai hopi bon. Klasnan kuminsá yen yen i despues mi ta basta wak hopi di nan a gradua awe, ku pa mi ta un satisfecho grandi. I pakiko awe ta speshal? Paso e personanan aki ta tuma di nan bida pa nan despues di trabou bin tòg sigui kurso pa nan mehorá nan bes. I p'esei ami ta hasié ku mil amor i awe tambe mi ta obviamente hopi orguyoso di nan. E anochi ta speshal paso apesar di tur e obstákulonan, tòg awe bo ta wak un klas grandi grandi ki nan òf dos klas grandi ku a gradua. Ta mi ta hasi esaki pa 6 aña kaba i mi ta wòrdu pedí pa duna un par di otro lès tambe. Esei nos ta bai evaluá despues di vakansi di direktor, anto e ora nos ta sigui, ami ta sigui ku esaki tanten ku tin hopi hende interesá, nos ta bai hasié. Wèl, Enseñansa pa Empleo, direktora, tur e empleadonan ku ta traha akinan, spesialmente Jenny ku Lidia, i tambe na e ministernan ku semper duna un aporte na edukashon. Hopi proud, pasobra komo un working mom of four i un kasá, e ta un challenge, vooral ku ya bo ta trahando bo 8 oranan i despues di esei bo ta duna parti na, ya, na aportá na sigui un estudio i sigui mehorá bo mes pa e dia di mañana. Of course, mi tin ku hib'é pa mi trabou tambe i mi ta kere sigui further den dje, pasobra nos tin stap 2, stap 3 i mi ta pensa den sigui esei. Nada ta imposibel den bida i e por ta un challenge awor aki nan, por ta mi ta pensa van por ta no, pero si, mi ta pensa den un futuro ku si mi sigui e guianan di meneer Mohamed, sigur ku algun dia mi lo por para bani dje. Edukashon ta sumamente importante pa mehorá nos mes i pa mehorá tur hende riba nos isla.